kusukela ko-founder bonke abantu abangaphakathi ubulisile kuBaba uYesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Mandiphethe kwebencinci ulungiselele ukuthi ndithi kandiyohlala phansi ngoba umhlawumbe bawukhalaza abantu kwenza belungu ndingazichazanga. Ngokagalada umhlaba wacendana Vision of God ya ekhokelwe kulaa mhlaba wasele-different i-founder Archbishop Peter ya ndilapho kubawo ngoku bendiyafuna ukuthi ndidlule kuloo ndawo ndizokwenza into eninzi tatam ndiyabulela ndiya kakhulu ngoba siphumelelanga kulaa mhlaba wasele-different efama sephaya kwase kwatshona ilungu lethu kwanyanzeleka ukuthi kwiveki ezayo siyongcwaba khona loo nto kwathiwa masiyimise le Pasika. Mayibonke Inkosi. Amen. Yiloo nto into ebangele ndaqonda into yoba mandisondele kweli bandla njengoba ndilazi ndiyanithanda babawo noba beningandinikanga le ndawo kodwa mna bendizamka ndifudumele eyona nto sivuleyo njengoba sekuchaziwe bobawo bethu ukhaya no-Anasi bayiqalile le nto ngoba baxoxa ngaye kodwa wonke umntu owenze le nto bobawo bethu uJudas Iscariot. Mayibonke Inkosi. Yade yagqityelwa xa waba yonke uYesu ebeyazi le nto. Mayibonke Inkosi. uYesu ebeyazi le nto ntakasojiki ngoba uYesu uthi xa emjonga emveni koba ethe xa bethetha hambani niyolungiselela iPasika ethumela amadoda mabini inkosi ezuko mayisikelele kamente ngcwele yasekhaya ezulwini xa ewathumela ayabuzoma ewe asiyileyo khona ngubani na ayakhombisa ukhona umntu athwala iyemele azandikhombisa babo bethu azandikhombisa igwimbi apho nawuyihlala khona iPasika nifike nithi kuya uthi umfundisi babo bethu abasikhombise ukuze sizawulungiselela iPasika babo bethu kwalapho usongethela babo banina ihlile incwadi kwangoko uYesu wathi ahlale naye wathi kwalapha kuni ntakasojiki ukhala asandilasa mama atinte amadoda amakhulu abanebuzana ikabandini yini nankosi yasuke yathi incwadi samtshilo nawe